Абон ма Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Уӕрӕсейы Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министры ӕххуысгӕнӕг Сергей Прокопов ӕмӕ Уӕрӕсейы акционерон банчы департаменты разамонӕг Александр Фукаловимӕ. Ӕмбырды ныхас кодтой ресурсон организацитӕн сӕ лӕггӕдтӕн комкоммӕ хуызы фидыны тыххӕй. Проекты райрӕзтыл Цӕгат Кавказы бакусдзысты Уӕрӕсейы президенты хъӕппӕрисӕй. Йӕ сӕйраг нысан у лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Цӕгат Кавказы федералон программӕйы архайынц куыстуат Россети Северный Кавказ ӕмӕ Газпром Межрегионгаз. Ӕрӕджы энергетикӕ, газы кусджытӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы банк бафыстой сӕрмагонд бадзырд. Уый руаджы ӕмбырд кӕндзысты лӕггӕдты тыххӕй фиддонтӕ. Сӕ иумӕйаг гӕххӕтты руаджы фӕзындзӕн ӕнӕрмӕджы хыгъд. Уыимӕ ма скӕндзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды цӕрӕнуӕтты коммуналон къабазы адристы ӕмӕ абонентты базӕты инвентаризаци. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы ногдзинад хъуамӕ цӕрджыты цардыл хуыздӕрырдӕм фӕзына. Хъуамӕ сын ӕппӕт лӕггӕдтӕн дӕр иу бынаты бафидыны фадат уа. Битарты Вячеслав куыд зӕгъы, афтӕмӕй лӕггӕдтӕ кӕнӕн организаци хъуамӕ нысангонд уа Цӕгат Ирыстоны. Пайдагӕнджытӕй цы процент исой, уый та хъуамӕ бӕрзонд ма уа.